Para sa aga, enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB, Barata alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa indung tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran po kan Mega Force Patrol asin kan Newsbase. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Kumpadreng Al Armario. Pading Al, Diyos marhay na hapon. Please go ahead. Sisiguro mo niyan kan presenting administrasyon sa Legazpi City na may latag ang mga programa sin proyekto bago maghunyo. Sinabi ng Alkalde Atty. Pino Garbin Jr. na sa laog kan duwang bulan niya pasanang mga turno nakalatag na ang mga programa sa salud, edukasyon, negosyo, agrikultura asin turismo. May mga pikalukar naman na pondo para digdi asin laoman pa ang mga proyekto na maarabot sa mga masunod na bulan. Importante na mamatian ka mga Legaspeño ang pagbabago. Asin ipirito niya na sa halipot na panahon na may latag ang mga programa asin proyektong ini para sa siyudad nin Legazpi. Alarmario, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Kumpadreng Al, sa dagdag initial na impormasyon kan bareta sa lado lokal. Mientras tanto, sa sarupang bareta lokal na igwanin koneksyon sa lado nasyonal, basahon niya to ang official statement ni Congressman Saldico kan ako Bicol manunungod sa pagkakaigwanin mayor na pagsalida kan Committee on Budget and Appropriations Chairmanship duman sa Lower House. Basahon niya to 13 January 2024. Statement, Representative Zaldico. I extend my heartfelt gratitude to the majority in Congress for graciously accepting my decision to step down as chairman of the House Committee on Appropriations. This decision, made with a heavy heart, is driven by pressing health concerns. The highly demanding nature of my role has taken its toll, and I now need to prioritize seeking the medical attention necessary for my well-being. I have always served at the pleasure of the majority. I am deeply honored to have been entrusted with the immense responsibility of steering the nation's budget in service of the House, of the people, and the constituents we represent. In the past 3 years, I take pride in our collective accomplishments, particularly the Ayuda sa Kapos and Kita program, which provide critical support to those with income insufficient for their family needs. As the proud sponsor and shepherd of the budgets for fiscal year 2023, 2024, and 2025, I ensured alignment with the President's 8-point economic agenda, notably securing funding for legacy initiatives in health, housing, and food security, particularly legacy hospitals, and contract farming will remain highlights of my service. Thank you for this extraordinary privilege to serve. Sincerely, Representative Saldico. So iyan tabi ang simbag pahayag mismo ni dating Chairman Committee on Budget and Appropriations, Congressman Saldico. Ang rason susog sa iya health concerns. Kaya
nagdesisyon na siyang mag-step down bilang pamayo kanasabi ng powerful committee sa House of Representatives. Health concerns and primary reason I should say ni Congressman Saldeco. Dagdagan niya itong detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si kumpadreng Jomar Bien. Pading Jomar, marhay na hapon. Please go ahead. Salamat pa rin Piyo sa dagdag na bareta nakatalaan na ipaapod kan sangguniang panglungsod kan Tabaco sa sendang regular na sesyon sa agaan mga representantes kan Tabaco Water District o Tawad. Ini ang kinumpirma sa DCGB News ni City Councilor Rainer Burse sa pagsasabi na kinakaipuan nindang makauron ang mga namamayukang tawad tangani na maraman kung ano ang mga immediately solusyon na pwedeng gibuon sa pinagsasapar na kakulangan kan supply kan may inom na tubig o potable water sa phase 1 kang Hiraya Manawari Residences sa Barangay San Vicente kang Siyudad kan Tabaco. Sinabi ni Burse na sa presente na unambita na porsyon kan sabing Hiraya Manawari Residences mantinido na halos da ikinagbubulas na tubig sa saindang mga gripo sa ibong kang ang duman sa phase 2 igwanin na bastanteng supply kan tubig. Inunambitan kan konsyal na sa presente nagtatabang ang lokal na gobyerno kan Tabaco sa pagikan pagrasyon ng tubig sa unambitan na lugar tangani na dayman magtiyos ng todo ang mga residentes duman. Ang Tabaco Water District sigun sa saya napag-araban na maninda na nagsusupply man ng tubig pero daing regular o bakong regular as in dainin schedule talaga kung maisipan sana. Huli kay ni sinabi kang konsyal na sa pagikan regular na sesyon na aaramon ninda kung ano talaga ang plano kang tawad para mientras immediatamente masolusyonan ang kakulangan kan tubig asin ang plano maninda para permanente nang masolusyonan ang naunambitan na problema. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa dagdag na istorya hali dyan sa Premier Distrito Canalbay. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, kasabay kan pagpuon kan election gun ban kasuhapon, maghigpit man ang Commission on Elections para sa mga security protocols arog kan paglatag nin mga checkpoints. Base sa mga regulasyon, kan COMELEC ang election period nagpuon Enero 12 sagkod Hunyo 11, 2025. Piglinaw ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia nagabos na checkpoint nasa irarom kan supervision kan komisyon. Sinabi niyang limitado sana sa plain view search ang mga elemento kan Puwersas Armadas kan Pilipinas asin kan Philippine National Police na nagbabantay sa mga checkpoints.
kaipuhan man na ibugtak ang checkpoint sa maliwanag na lugar. Gustong sabihon kan plain view doctrine, daing pagbubukas, daing papababaon sa mga bihikulo na pinagpapapundo sa mga checkpoints. Apwera sana kung igwang impormasyon, intelligence na nagasabing kinakaipuan hilingunin maray ang lunadan. Wara maning maraot na buksan kan mga motorista ang bintana kan sa indang lunadan tanganing masirip kan mga otoridad. Tinauanin doon kaini ang importansya na siguruhon na mapapakatamanan ang diretso kan mga namamanuan na nag-aagi sa mga checkpoints. Hinagad man niya sa publiko na makikipagtabangan sa mga otoridad na nagbabantay sa checkpoints. Sinabi ni Chairman Garcia na may diit na istorbo ini pero sa interes man ini kan publiko. Mientras tanto, nadagdagan pa ang numero kan mga residenteng apektado kan makusog na pag-uuran asin pagbaha darakan shear line. Sa pinakaultimong datos kan DSWD, suminakat na sa halos 52,000 na familia o kapareho ning sobra sa 208,000 na individual ang apektado kan shear line hali sa Bicol Region, Western asin Eastern Visayas. Katakod ka ini suminakat naman sa sobra sa 1,400 na familia o 5,000 na individual ang mantinidong nasa 61 evacuation centers. Mantang igwa manin sobra sa 840,000 o kaya 840 familia ang paramentra sa nakaistar sa indang mga kapartidaryos. Padagos man ang pagbulos nintabang kan DSWD na maabot na sa inisyal na 5 milyones de pesos. Mantinido man na nakahanda ang nasa halos 2.4 bilyones na fundo kan ahensya para magsimbag en kaso maglubo pa ang numero kan mga apektadong residentes. Mientras tanto, pigaadalang kan Departamento kan Agrikultura posibleng pagtangkas sa Orden Ehekutibo numerado 62 o ang ley na nagpapababa sa taripa kan imported na bagas hala sa dating 35% pasiring sa 5 o kay sa 15%. Sigun kay Agriculture Assistant Secretary sin spokesman Arnel de Meza, presenting pigigibo ang pag-review sa nasabing executive order asin posibleng ibuelta na ang original na taripa kung mamantinir ang pagbaba kang presyo ng bagas sa internasyonal na merkado. Oras na mangyari ini, marealisar na ang pinagrekomendar ka na Department of Agriculture na pagbubelta kan original na tarifa sa imported rice o bako kapareho nin 35%. Sigun sa DA official, dakulan pangangaipon na makukolekta nin dakulang tarifa. Sa irarum kan rice tarification law, sagkod sa 30 bilyones de pesos ang mapapaduman sa mga paraoma bilang tabang. Ang posibleng pagbabalik nin masalangkaw na tarifa sa imported na bagas ang sarong paagi para maabot ang halangkaw na koleksyon. Ang regular na pagrepaso sa Executive Order No. 62 ang saro sa mga ipigrekomendar ni Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. tanganing babantayan kung efektibo asin baka kagibo ini nin tamang lakdang sa ang gobyerno. Pigigibo man ini kada 4 na bulan. Mabueltan detalyes ka nga bareta, pakalis ka nagkapirang pagirumdum. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Ibaya flu.
baka flu na. Body pain, sipon, ubo, from post-nasal drip. Pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination more. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na! 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu, iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo, from post-nasal drip. Pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination more. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na! 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Buwelta na kita sa detalyes ka ng mga bareta sa lado nasyonal. Maabot sa sobra sa 137,000 na college students ang piglalauman na mabibinpisyaran kan tabang pinansyal kan gobyerno sa irarom kan tulong dunong program. Ipinunto ni House Committee on Higher and Technical Education Vice Chair Marvin Rillo na sa irarom kan 2025 General Appropriations Act nagtagamanin sobra sa 2.6 bilyones de pesos para sa nasabi ng programa. Ang mga grantee na makakaresibi nin 7,500 pesos kada semester o kapareho ng 15,000 kada academic year. Pag siguro ni Rillo, nasisiguruhon kang Kongreso na may taon na budget ang programa para makatabang na mabawasan ang pinansyal na pangangaipo kan mga estudyante na gustong makatapos sa kolehiyo. Ang tulong donong program ang saro sa mga tertiary education subsidy program kan gobyerno kung sain pig sasagot kan gobyerno ang parte kan education related expenses kan mga estudyantes.
Mientras tanto, bukas sa mga Pilipino ang maabot sa 3,000 na trabahong bakante sa Taiwan, partikular na sa semiconductor as in artificial intelligence o AI industry. Sigun kay Department of Migrant Workers Taipei Labor Attaché Director Cesar Chavez Jr. na may kabilugan na 15,000 na job orders ang Pilipinas sa Taiwan ngunya na taong 2025. Sa ngunya, nasa 3,000 na job orders ang kaipuan na maipnuan. Nag-organisar nin mga job fair sa man iba-ibang lugar aron kan Quezon City, Ilocos Region, Bulacan asin Cabanatuan City para mapanuan ini asin tanganing maiwasan ang illegal na recruitment asin trafficking. Inabisuhan ni Chavez ang mga Pilipinong gustong magtrabaho sa Taiwan na bisitahon sana ang website kana Department of Migrant Workers o DMW. Mantang sobra sa 160,000 na Pinoy man na nagtatrabaho sa Taiwan asin ang kadaklan na sa industriya kan AI asin semiconductors, mantang may nagkaperaman na naglalaog sa mga Taiwanese bilang household helpers. Ipigbubusol niya ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo asin mga kaibahan sa CIS party list ang mas magabat na padusa kontra sa sisay man na malansi asin mangbibiktima nin mga OFW asin sa indang mga pamilya. Sigun kay Tulfo, nakakaresibisi na ning sumbong katakod sa mga OFW na nabibiktima nin mga scammer, lalo na kung mauli sila sa Pilipinas. Kaibanan sa mga scam sa mga OFW ang mga business investments, arog ka networking o lending, college plan asin paharong. Nakapalaman sa propesto ang padusang 20 taon na pagkakapreso sagkod life imprisonment asin penalidad na daay mababa sa 10 milyones de pesos sa sisayman na mapatunay na may sala. May kasabay man na probisyon kung paano mababawi kan OFW ang idinulag na kwarta asin pinangloko sa sainda. Mientras tanto, pighanda na ang pag-uli kan bangkay kan Pinay na ginadan kan sa ayang agom sa Slovenia sigon sa Department of Foreign Affairs. Susug kay DFA Undersecretary Eduardo de Vega, nagkokoordinar na ang Pilipinas o kaya Philippine Embassy sa Vienna may kinaaraman sa repatriation kan bangkay ni Marvil Factoran. Ginadan ang 27 anyos na si Factoran kan sa ayang agom na Slovenian na si Midja Jokskancic. Mantang nagbabakasyon sa Bled, Slovenia kan Disyembre 29 taon 2024. Kinundinar kan Commission on Filipinos Overseas ang pangagadan sa Pinay nagkaperang aldaw sana matapos ang Pasko kan nakaaging taon. Base sa report, may history nin mental health problem ang suspect. Nadakop na ini asin dinara na sa psychiatric hospital. Bareta sa ibang nasyon, suminakat na sa 24 katawo ang nagadan kan wildfires sa Los Angeles, California, USA. Sigun sa Los Angeles County Coroner o Medical Examiner, 8 sa nagadan anhali sa mahiwasan na wildfire sa Palisades, mantang 16 anhali sa Eaton Fire. Piglalao man naman na malangkaw pa ang numero sa tahaw kan padagos na paghanap kan rescue teams kasabay ang cadaver dogs sa mga lugar na apektado kan wildfire. Nasa 16 na individual naman ang nawawara. Katakod kay ni naglatag naman ang mga otoridad nin sarong center kung saan pwedeng mag-report kan mga nagkakawararang personas. Inabisuhan naman ni LA City Fire Chief Christine Crowley ang mga residentes na daay na magbuelta sa nasulong harong partikular sa Palisades area kung saan may mga active fires na peligrosong marahay sa publiko. Daay pa maning supply nin kuryente asin tubig dahil sa nadanyaran ang mga gas lines asin warang estableng estruktura. Sa ngunyan, 150,000 na residentes sa LA County ang mantinidong nasa irarom kan evacuation centers. Ultimong detalyes kan Bareta, sa lado kan Karawat, gusto ang kan kampo ni Olympic boxer Yumir Marshall nagibuhon na pribado na sana asin day pag sa publiko ano man na day pagkasinabutan kan sa ayang agom na si Princess. Sinabi ni Attorney Marlon Murada na inebosuan niya ang boksingero na tukaron an iwal mag-agom sa tamang forum. Sagkod sa presente, wala pa sindang nare-receiving formal complaint hali sa agom kaini. Pag siguro pa kan abogado na oras na maresiban reklamo, tulos sindang mataunin kasimbagan.
Matatandaan na nagreklamo ang kampo ni Princess Marcialin pagbalgar sa Anti-Violence Against Women and Their Children's Acts of 2004 sa Pasay City Prosecutor's Office kan Biyernes. Dahil ini sa ginibong pagmaltratar kan boksingero kung sa inadakop si Princess na may kaibanan na boksingero o nadakop ni Princess na may kaibanan ng boksingero sa laog kan kwarto. Pinahimuti ka naman ni Marcial kung sa sinabi na imbento sa inikan sa iyang agom. Sa pangarang kan Mega Force Patrol asin ka Newsbase sa panginot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Angel Mustaza, Tatanems Flora, Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Pre, makinig ka muna.